Бэлэмнэнэ аҕайдыбыт. Бу бүгүн биир аппын түөрт сыл минниллибэтэх аппын миннэн боровулаан көрдүбүт үчүгэйбит бартын өйдүүр токуһана диэн охсуһар эрэ киһини кытары атаак үчүгэй эбит. Биһиги айаммыт буллаҕына бу үчүгэйтэн аҕалынар, үчүгэйтэн буллаҕына томторунан, хордоннооҕунан, хордоннооххо тиийэн бараммыт тугунан бар эргэ Халыма трассатынан 200 километр хуолоһуохырынан барыахтаахпыт. Олунньу үһүрбаҕас күнүгэр Дугуйдан саха аттарынан Өймөкөөн дьэкэйин сыспай сиэллээхтэрин бэйэтэ миинэр миҥэлэринэн Хоҥор, Чэпчэкичээн диэн ааттардаах икки атынан саҥа суол Өймөкөөн Магадаан аартыгар турунар. Одунах нэһилиэгиттэн хоҥнон эрэбит. Бес буран, икки ат, алта киһи, хетте киһи буолан баран эрэбит. Сөп үс бураммыт буллаҕына малбытын дьэр бензиммитин оппутун наада хуубутан арыгыдылы тиэн түһэрэн баранна төттөрү кэлиэхтэрэ. Онтон икки буран буллаҕына атыгытта тэҥҥэ сылдьыахтаахтар билин. Хоҥор ат бүтүн дойдуну, Арассыыйаны устатын тухары туйаҕын суолун хаалларан, Москваҕа тиийэ баран төннөн кэлбит дьиҥнээхтик саха атын ааттаппыт, тулуурун, муҥура суоҕун көрдөрбүт Дьөһөгөй оҕото. Бу суол барыта 800 километр усталаах буолуохтааҕа сабаҕаланар. Биир ый айан. Өймөкөөн улууһун Сордоҥноох нэһилиэгиттэн айанын ордук уустук, ыарахан кэрчигэ саҕаланар. Оттуга ото суох халыҥ хаардаах сис хайаларын уордааһын, Өймөкөөн кыраныыссатын туораан Магаданскай уобаласка түһүү. Онтон федеральнай трассаҕа тиийиитэ суола, айана чэпчиир. Бу билигин быраҕыллан, умнуллан турар былыргы федеральнай трасса. Ааспыт үйэҕэ көмүс, хорҕолдьун, таас чох Халымаҕа көстөннөр, судаарыстыбаҕа олус наадалаахтарын быһыытынан Трест Дальстрой тэриллэн, 1932 сылыттан саҕалаан суоллар тутуулара саҕаланар. Трасса тутуута олус ыардык, ыараханнык ааспыта биллэр. Суол оҥоруутугар биирдии балтараалыы көс арыттаах көһө сылдьар лааҕырдары олохтууллар. Сүрүн хара үлэтин эт илии күүһүнэн тыһыынчаннан дьон хаайыылаахтар оҥорбуттар. Ону таһынан саха аттарын аҕалтаан көлүйэннэр таһаҕас тиэйиитигэр күүскэ тутта сылдьыбыттар. Миэхэ урут оҕоһортохпуна оҕонньоттор этэллэр этэ. Бу хаха аһылгыта барыта эйиэхэ хаалар. Кытаатаҥҥын химэлитимээр, сүтэримээр, боттар олох тутан хаалаар. Бу аһылгылары бэйэлэринэн диир этэ. Диир этилэрэ. Уонна атын таһымҥа таһаарыаххын наада дииллэр этэ. Оччоҕо аһылгы хайдыы дииллэр этэ. Атын таһымҥа. Мин былаана ол атын таһым диэн аан дойду билэр таһыма буолуохтаах. Дианы. Ол иһин хайдара возможность булан туох киһи таһаарбыт киһи. Уонна хаха аһылгытын музейын оҥорукпун баарам Дьокуускайга. Инник музей механы ханна да хоһалахан. Аналыктара хоох музей аборигенных пород та буолуон сөп. Музей русской тройки диэннэр бааллар били хырҕааттар русскай рысактар тохтора. Мен буланы именно бу музей якутской породы оҥорохпун барабын. Бу хакаһырыгар ол онно буллаҕына ол музей таһынан конный двор оҥорохпун барам. Якутский конный двор. Ордуу диэн ааттыахпын баарым. Ордуу. Ордуу. Ордуу диэн булааны түмсэр хахылыы. Ордуу. Дьөһөгөй ордуу инниха. Онно буллаҕына хаха аттарын именно аттара эрэ ылгытым буолбатах. Именно бу минниллэр аттара. Уонна дьону үөрэтиэхпин баарабын хаха атын миннэргэ. Хаха атын минне үөрэммит киһи любой аты хайдах баар миннэр. Мен санаам оннук. Онтон бу омук атыгар минне үөрэммит киһи хаха атын хайдах тыгай миннибэт. Баша хайдахтаан. Олох эмиэ туһалаабат кини навыктара. Онтон бу хаха атын минне үөрэммит киһи анараа аты олохтоох хайдах баар тутар. Ол иһин оскуола курдук оҥоруохпун баарабын кыра оҕолортон хаҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ хаха атын хайдах хөпкө мииннэргэ, хөпкө туттарга, хаптарга осенан аты кытта сыһыан үөрэтиэхпин баар. Уонна билигин һылгы профессията олох хаалан эрэ дии, һылгыһыт профессията. Дьон бары кыбыста дии һылгыһыт буолартан. Мен ыкпар һылгыһыт буолар наоборот перспективалаах буолуон наада. Хандара атын таһымга таа. Ити ковбойдар бааллабыта. Ковбой, крутойдар да ковбойдар. Престижный диэбит. Престижный. Бары ковбой буолаатылларбыта. Хәләппәгә тегетә джинсыга тегетәләр. Хаппы хаппыга кетен барында тире тарык чүчү жыллабыта. Отойдарын тугуй дия, ковбойдарын жиңна. Бостуктар. Бостук диэн. Боростой бостуктар. Ынах Ковбой диэн оттон бостук диэн тылбаас. Аха, бостук. Хол боростой бостуктар эти ито хылгы да көрөөчү бостуктар бу барахтарына. Ынах хубан шүйү бостуктар. Онтойдарын ити олох таҥара курдук көрөллөр дии. Биһиэхэ ылгыһыт диэн эмиэ ковбойга тэҥнээх киһи улуктаах була дьиҥэр. Улен кии киэҥ туттуктаах ылгыһыппын диэн. Уни итини хайдара үчүг баайтык маннык туохтаан үлэлээн били ылгыһыт тугун профессиятын атын таһымҥа таһаарар киһи олох мааных барын тайдыыта. Унда те ыйыталлар да дьон туох үлэһиккини аргыый дылы ага ГП муннулар тедилерге хаҥараллар быта ГП просто лох достойно лох ГП мен ким бар ise ГП диэн ахааты ана ГП-тарын туспай келашанар бары мен бахыл ГП билем манна ылгыны уна айылганы кытта алтыһар дьоннор башы туспа эйгэлээх дьоннор. Мииттэн ыйыталлара айнаан истэхпинэ тоқсайынан айнаан үппүтүм кэнтэ айнаан да истэхпинэ туох үлэһиккиний дииллэр какая профессия дииллэр ылгы этиэхпин ылгы буолбатахпын эмин аҕам хайыыра ээ ылгы буолбатаххын диир просто мэнэх киһигин диир ат миинээччигин киһигин ылгыт дьиннээх ылгыт аатындыхымар уонна үллэхтаахын иту Крещениетин мандахына ылгыһып буолаана. Ылгыһып буолан ыраах тиийдэ. Мин икки сыл ылгыһыттаатаҕым аҕабар. То оҕо дьахпиттах дьарга көмөлөбүн, а так официально же икки сыл үлэлээбитим. Э, пах, икки сыл диэн ылгыһыт. Там ылгыһыппын дэнээрин аанда диир. Туспа философиялаах. Аха, туспа философия. Ол инне диир, ылгыһып буолбат, дьоннор бар ылгыһык кымыта, э, барыстыгын, ылгыһып буолбатахпын. Ылгыһып буолуом ыраах диим 10 сылдан биирдэ сылгыһыппын диэн диир Аха, буолумлах. Арай билиҥин аныгы профессия була айанньыт диэн профессия була айанньыт була сөп диибин. Туох стереотип хахалары табаһыттар диэн билэллэр дьэ тас куоракка тас дойдуларга хахалар именно хылгыһыттар диэн мин биллэриэхпин баарым айнаан иһэримин Бурятияҕа ачоннумунна эми студенттары көрсөн мин ыйыталаһабын киирэбин онно сразу бастаан дорооболоһон бараммын что такое Якутия диэн ыйытам Олени. Какая ассоциация диэн була Якутия олени алмазы уонна холод Тоһорохтор мамонт дииллэр. Юрта дииллэр. Юрта диирин диэбэттэр. А так, в основном олени, алмазы уонна холод. Оны метебин, все верно диибин. Барта бар диибин. Но забыли самое главное диибин Что диибин? Лошади диибин. Якуты. Народ саха, они коневоды, именно коневоды, издревле диэн Коневоды, истинные коневоды. Почему дииллэр? А, какие еще из тюркских народов маннык айаннар диэн Вы знаете. Ну, тюркских народов очень много диэн Вот так, так и в России, так и вообще в многих странах тюркских очень много. Какие народы ездили такие маршруты диэн дальние? Нет, не слышали. Именно диэн. Только народ саха ездил диэн. Поэтому мы истинные коневоды диэн. И у нас своя порода диэн. Древняя порода. Били былыргы, түҥ былыргы олох бэйэтинэн сылдьар боруода диэн буолла. Эмиэ кэпсээн мин оннук кэп хаҕалыыр этим. Ну еще батик интеллигент хэҥээриннэр истэллэр этэ. Ами интеллигент вопростарын ыыталлар. Еще өксөнөн ити сылгы туһунан туохтаатаххына ныргышы темалар баалар. Итини күскө үөрэтэр киһи дьиҥэр ынырык интэриэһинэй буолуо эбитэ буолуо диэн. Эн аҕаҥ алгыһын иҥэрбит, элбэҕи суулларбыт аһаппыт. Бу хаҥас санныгар салааххын Байанай турарар баттааххын. Баттааххын. Ол оҕо буолаҥҥын аттааххын. Эрэллэ эстиген салааххын. Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах. Түргэн бэргэн сипситтүү сахахын. Учуорта эн тымныы ыччаккын. Киириилээх тахсыылаах буолаҥҥын Кытаанах илиигэр килбэйэр Ыһыкка хатарбыт биилээҕэ Хаан аймах киэн туттар Быһаха Быһаха Бол оҕо буолаҥҥын аттааххын Аттаах, саалаах, кыахтаах Эрэллээх, эстигэн салааххын Аттаах, саалаах, кыахтаах Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах Аттаах, саалаах, кыахтаах Түргэн бэргэн, сүп-сүптүү сахахын Буолаҥҥын аттааххын Эрэллээх эстигэн салааххын Өбүгэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн бэргэн сүт-сүттүү сахаҕын Бучуорда эн тымныы ыччаккын Түргэн бэргэн сүт-сүттүү сахаҕын Күндү доҕоттоор, онон Дугуйдаҥҥа уонна аргыстарыгар айаннарын аартыга тыргылыннын уонна сыаллара-соруктара ситтин диэн баҕарыаххайыҥ уонна алгыаххайыҥ. Этэҥҥэ!